Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurubuli okubwatya nigo kuligirirwa n'ebigori byonsi omwanchi omurigereria buna botambe nigo bakondoka Mildred Mumanyi na nigo botambe ngo koletera umurubuli bw'oburimi n'obunda kurinde asiri kolera nigo tutaite tokore amangana aseto bauti yake ekero mukochera mase mukubiga studio to ya Ndizi TV una botambe nigo tokubatebya nigo bole obwansu bw'omusi ngokoyori rero nigo ere litkoria Jumaine nituko twabere tokora amangana mange anemono insete ya Kenya ekero generation Z Gen Z bakweruka besokirie na kugikiria burru amangana guse finance bill ili abeirige gwetigwa amo negati y'ababunge kurinde onsia sonsi nigo tobote byanga uburimi n'ubunda nondo burimi na bubwatensi ya Kenya nande gwikatombo skibotio gostondere busio endire tunyore ndagira gotati burimi sitokonyora ndagira nakiyekogera no itutogweso kitogotebanga onye amandamano gakoboro tigabonwa n'umurimi umwana ikibekera ngo geise nere anyore litkola rero nakugombate omugeni korwa ase company ya Unga Limited aso mwancho murire yangu manyake igo ni company iliye go deal na mangana gose okora amangana ye chindagira au chie etugoye iteri tubwate inkagabu igona chiko mareta nyako baga ukwana gosika kwerero biko manyene atotebi ereni muto base gosika tubwate chi SMS ya unchande chirande mega seta seni yetu cha Ndizi TV na bogo tumera SMS metera sena mbiyo irase screen ya ugabu tobase kwa bogo tubwate SMS enda yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asesema ya YouTube Ndizi TV News na bogo na bogo tumera SMS na bogo tobase kwa bogo tubwate ase website yetu na www.ndizitv.net ase omogeni tubweri tukolia rero igakorwa agri yeah. Karibu sana maigasi yetaseni yetu cha Ndizi TV Asante. Kora trebia ngo ainiwo na ndo tutebinga ngabyokuru na ndo tutebinga ungeye ningi okay mbia mono asoko nkaribisha se studio ya ino ya Ndizi TV ande nene mono asoko le myoboiga na bali bonse bandigereti mbia mono asoko oko ligele tindi kegeito actually intengoro kwa agri ya buga na ande ntino munyagitari ngokora ne lishirikali ya Unga Farm Care actually Unga Limited tobwate Unga Group na Unga Limited mbali bago shugulikera human nutrition lakini mono ntu tokoro ku Unga Farm Care so togo shugulikera chindagira chie mifugo livestock so tokwangazia mono emifugo bachakera chingoko chiombe erenjie chingoko ne chiombe chingurue ebisusu alafu na bali batugete pets nka na chisese alafu na bali babata chifarasi to bwata chindagira echo alafu na bali bakora ubuli mbwe chinsu to bwata chindagira echo mono ibina chindagira togo shugulikera mono alafu bono munanje agri ngo shugulikera ega siane no gutarira bali mina ko elimisha bali bagutumia products cheito andonse babwata umuchando na otoko bakonya alafu twabayegeringa ngakiba bwente kutuga uyu mito agri sana kwa nyago bogo tutebia igasia uni yugo tarira bali nakikogera gose bagukurukanga a sales technical person bono Unga nje gongoro kwa a technical sales representative we company bono mna bono gongo kora region ya South Rift ige cha Krete Kericho County Bomet County Kisii County Nyamira County Migori na partly Transmara alafu na Homa Bay part of Homa Bay cha Kiro Yugis mpaka Sori so ine tokoro ka South Rift so nje gasiane no kugenda sabaremi na kwegeria bali bago chaka na bali babwata umuchando bali bagenda to potugyo boye babwata umuchando ndi bwensi alafu na bali gutumia chindagire chete kega na bukonyora ngoro chindagire chete lakini tamayitinjira chiko tumeka bono ase chindagire chiga abali mibaito bali skugari rero bakira imbaga ni kumanyanga chindagire chiga na kichikororekana umata bangi go bakorora ebinyuri bibiri bino okonyora mbibwate kala yayi batebya ngo kuba konyora banye manyano nyene kurusi kuneke korora tutaregere ndagire nyene okay ase company yeito ya Unga Farm Care ekwerende toko Unga egokorukunga alama ya ubora tobwate alama irikira bwere X ase chigunie chicheito lakini bona abalimi abangekera bakogenda chiduka gose bakora chindagire chi nkonyora bare emifuko geterikire nga fugo ekero korra fugo ne chindagire chiri chiombe chingoko chindagira chionsi alafu ntobwate egendo tokoro afya bora ekero moko afya bora ne mionyo
so alafu ntobwata malioga ndonse lakini chindagire ebintu byonsi ipi ebibwate gento tokoroka nga alama ya ubora ikoroku x lakini akeroko genda ase chiguni chinke bali bakugura chindagira chiguni ko chakera kilo 25 10 na chiri kilo 5 uni chiri nchikobweka na chiri chinene kegera chiri chinene bali bakugura ko nyore chinde chiri yellow chinde chiri green chiri branded lakini chinke chiri branded chiri chakire tuerange ensemo bono na boigo ntogani kumanya asindagire yiga muna kwanyerese ile gwatebire muna korka nasibuni abantu bari bagandi kumanya nga ekerengo kyo obwansu gosekia madini agotukagaria asindagire yiga ikire kiye kinande na kiye kwenda gucyase emenyama au gusase tugo au kera chingoko yekwebuni wechire ngau na nekerengo ni mitini oseniaka echiombe boigo chingondi chiro chimbuli kora toeranga sobora. Actually as chindagire chaito cha fugo ntobwate abantu tokoroka nga de trochi tobwate we are feed millers na ande ungo maita se Kenya gaiga na East Africa. Kenya unga is the leading nero tokoroka the leader igobona abantu bande bonsi bakurina nkiunge bwate so as chindagire tobwate chiri chemyama ao kiara bona asichingo konto bwate chingo ko chamagena chiri tokoroka the layers bono layer range neli go chakira engoko endagira ebichuchu amaruma yitokoroka growers na chiri chikole ichikoroka layers yitokonyoroka layers range reformulated kokonya chingo ke chige kegera mate chingo ko chamagena ngotwara chira marionyo ndotagete chikore feathering engia ama ugarambuke na ande chigain weight so iko kire ndagera kegera bona into kire mwa kya mu mate kire kumanya onye goko ragire chingo ko chao chick mash utakire ko ragiria ekiwango gya 40 grams chigramu 40 kira lituko nekero chia chire to growers yuerang ekero chia kore metinyebere bono kugenda to growers yoko nyora chigramu 53 alafu kwamnya kugenda to growers iko bono egendo kire kya mu manyenga endage yere formulated ekonyengo kelia again weight ama uarambuke na ande etwara malionyo unlike chibroira kegera chingo chibroira chira chuma de tori interested na malionyo mono so feathering yabo teri ko babuya siko chidagere chonsi nchire formulated kulingana na kira species even chingo chi kienyeji ntobwate kienyeji chick mash kienyeji grower mash kogenda so iko formulation yae nchibwate proteins nchibwate vitamins and minerals na carbohydrates nero which is the bigger part of the nutrition enchira kwereire bya sana aba sense moye chigramu nga engoko ekerengo ngirero itakire kuri endagira bono nase okuriyo kindagira nkonyo ruri ngabono asindagire iri guso muntu narubwati chingoko chie kinyeji bono nachiro chinko buchire ndagire yino gose chiro chie kitakire cyalisi bono ase chingoko chie kienyeji bono umulimi bunatugetenka ekero umulimi obwate chingoko nka system eri ogutumia onye gukora kienyeji umulimi tokoroka gukora kienyeji noli okoroka gukora ntokoroka nga backyard farming chingoko chiria chisiekerete ochiendagera yeduka kidogo nande bikamara gobo chigorera chiagena nango chimukondo chiachi ko scavenge chikoligi chiachi korali kende na makondiga chimenterania asindagera chiaegwa so igento umulimi atakire kumanya onye gosiekerete chingoko chiaulioga kurumamba kamara goba ntokonyeruka kienyeji farming so igo minating anoru endagera ya kienyeji nchiranyora kire gento chitakire konyora so igo atakire arageri chingo konye gochisiekerete ogochiendagere ration kurumamba kamaragoba lakini onye ko begete chikienyeji chiri ko igorera endagere ya kienyeji nero tokoroga nga kienyeji chick mash grower na nini erenje yonsi mpaka finisher so na baba okora ejitokoroka commercial ejicyamagena na bakorageria full time kurumamba kamaragoba so bintu mbiyongo kona kuburukani gosora chiko Kenya no ene sukuma gose cabbage goso bonyansi ochiechiri so yunere tofauti yakoba ase obotuyo boiga alafu no mulimi okorageri chibroiler etarget yawo nenyama so gwiko chirageri chiracho adlib chigote egera chi convert endagereri ekera ni bwata high energy into weight yebono so negero chikoragere chigramu chinare gukwanera abalimi abango maitembu yango gora bali endagereri lakini notakiro manyenga chingoko chiawe kero gochirageri totebe ngo bukendu bwise ko bamono ase nyombeli yawo gosetonyera osetibu yawo bukendu borobonge engoke kuri endagere nyinge ekero bukendu borobonge so igeta kiro enshwenga liberera mbiyalire no regulated yagera eli kiwango kilitogoteba lakini sikonyora nge omubero gwaka obukendu bwabo bonge chikotend kuri endagere nyinge watend ko lose more bono
Nindo chegaiga huyo mintu agri abantu bakwachagire kubwatia garia ase mitandao mecha se mitandao yetu ya Facebook aba maburi angire gocha kinyuma ngoche umurimi yo mugaiga okugwe bisiba mungara batero watching live kurwa ase taratute nungu bara yako watch kuri nabire nindo chegaiga abari bakuburia amaburi bakuburia ensema yechiombe deiri bakuburia narega igo kuburia buruna lazi akuburi nga chiombe engwa ngombe ya mabere nikiara kora manye nkerengo ki engombe wenda kwegwa. Okay, asa abalimi be obutugi bwe chombo na butwali ukikokwana rento yokubwati na butokoro ntobwate ndagira tokoroka nga the daily range but totarachaka korageri ikindagire kiga tokoroka supplements ekitobwate umulimi egento nkero oro factors inchire constant umulimi natakira twale engombe ngia amanye ingombe yaye nge wango kiere aya egento yakabira natakira akore housing enyumba yaye bengia alafu yuekera bwate nyumba akore ntokoro ngatenda living care aye nshwenge ngombe kurara sa atali matobe atali akendu asaka mogete buya so egento atakira amanye atware chinsi yaka chisaine na ndi chinsi yaka kogesa at the right stage abandi bakogesa chinsi yaka cha overgrowire ekero rusi yaka rwa overgrowire wabekire chinengo ngombe tiri kunyara ku break down lignin elieroro usekera ko chia chindere bade chinchira atwara quite enough nutrients so egento atakira agesa chinsi yaka at the right stage atwara amacha isaine amacha masafi alafu egento kende bono arageri chombe chi a split portions into 3 chokorageri bone kera gwika korageria amanye ngombe yaye potential yaye ni chiliterengeta kire ko monye ko mwachi lita 10 kwa mfano nande nabwate potential yo kumenta mabere atakire ko kore ntokoro ka challenge feeding ase chenge for example nyende irimile yaito ya fugo dairy mill atakire mulimi akira alensepi oba 6 kilo iberekera lituko bono kuruga abuna bokunyara ko challenge ngombe yawe kwanyamente nusu ase lituko kwaranga onyeko komenta mabere naye kwanyamenta mpaka ikase maximum etari kunyara gukoraki ukomenta iko bono nali ugo challenge ngombe yawe boronge but umulimi atakira amanyenga factors chinde kire constant igenge kira koragirie kira kurwe chenge no munyo for example no munyo takira umulimi aru 100 grams kera lituko ase ngombe medium onyere giant 120 to 150 grams so igabali mu ikababe consistent nege ntabali mia bangi batali gukora ntenda living care akonyora umuntu byagwate ngombe ngiya kunyarageri biya lakini ase korara matobe ngombe matekero ara sa kendu lose a lot of nutrients ekiagere lose riberera yaka niko generate more heat so in the mambika ko kamo konyora kamabera make ngombe biya kaleteki yaragirete endoche umulimi ndinarege gokuruma Daniel Isaac akuburinga na kiara kore amanyeka abuna ko upimendagire yaye kira lituko akwa ngombe yaye abalimi ekero umulimi asendagire nare gukwanira umulimi atakira agore gento zokoroke weighing scale akugora weighing scale ere very simple gusunga se unit yaye nali agopima exactly umanyanga ekiwanga ko akwa ngombe yaye gekorteki kingana abalimi bando konyora bakubuche ndagire no roiga otebanga nguru wale echenga at most na teba se ngombe yao kerora very serious farmer na ndo determined otakire kuru at most kilo iberekero lense you maintenance ration kiagere ngombe nerwa mabere netaru netagete enyore some supplements nutrition yaye enye carbohydrates proteins na maybe vitamins lakini ande ko umulimi amanyenga ekero olensa ase bintu buna supplements bune chenge ngombe no nembe goteko gani because netagete energy so onye kere nde utebwati energy tekoro kino nembego yeah so igongo mulimi gwikabe consistent ase obotugi oboiga nando ikamanyenge ngombe ya stage kiere kiagera tubwate chombe amatoro tubwate chombe cha mabere tubwate cha mabere chiko kamune chinde chibwate mbego alafu tubwate chombe chiko rukunga dry cows chiri chia osiri chia isire konyora chimoli ebono omwanchi omuliereria nigo togengete okuletera omoruburi bobulimi nobonda asiri kulia lero nigo togengete gukwana mase mukuruga ase taseni yetu Kendizi TV nigo tuli no yominto agri oyokurwa ase company ya Unga Farm nigagere tugutumanya ase omwanchi omuliereria company ya Unga Farm ninki gokonya nabo ibo endagiriye bari bagutwara iyo korobasi obusi ekero gwete mechie menge onyo muntu karo mulimi abalimi bari bane basomete bamanyete nkyo bulimi ngo kibari batwara kigunie kirikire nga unga ungeri nere yagene toto semena gutumanyanga na kiendagiriye bwenta kwegwa engombe na kiendagiriye bwenta gwikira engoko yawo erinde nayo onyoreri gesareri yakorwa ase etuko yawo erinde nayo ogendera libusyo igo genda gutubwatia ase mitando yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News nabo gutumira SMS witira ase na mbigira ase screen yawo gamu ende tuganda gusanga ase obwamu
aso yo minto agree Yeah. Kwa tore siribune ndagire yere bune ko ndase ngombe kurinde ntugani kumanyake ase abarimi babwate chimori ebimori ni chimori bibi ko nyora ni gukamirwa mabere byabuka ni guchipeleti ngenge kwa tore siranga chipeleti chine ni muchibwate na kichigo kora egasi ase management y'echimori ntubwate pellets n'echimori echi tugutaka abarimi abange ba encourage echimori chiabo kuri pellets tukuruga nga calf starter pellets ekero chimori chire guchaka amatuko 4 atatane gutira nande challenge tugutwara n'abarimi baito mbali guchia chimori echimache emori ekero yachakire kuri solid food notakero introduce asa mache nande pellets echekero kugora tutakiri kuburukani mabere utakire pellets echeri drive na chire so ekero kunye introduce okugora pellets chiri kwanye bekera yana gutakuna muna iko ngwanza chire iye ko ikayachaka ko bada ebuna bona mune kona ku increase ration no bonyansi wikonye introduce boke igonga ekere mori alira yanyura mabere ari colostrum agendrete kero tekete tware continuous growth wikonye introduce as pellets echi okonye introduce mapema terikoli nyinge ego chaka konara ego kora chiwiki bere isato liria koro mutinyo yomo okonyora bono yachakire kolike wango kiliota getegie enusu ekilo so lakini amache bono naro okonye introduce kidogo okonye pimira gosene amache enusu elita kwanye pimira kulingana na weight yaye na emoli mune ekoli obonyansi bongana muna liya chakire we introduce aso obonyansi kiagere binte bire solid ebiko gendende ntangani na mabera ako gendende ayo moelio so bali mibange mba maitimanga nayo na bali miabange bakurwa mabere ne bucket ekero bakurwa mabere ne bucket emoli ekunyu gikumbete omutugo chinse no na into togota ke emoli nywa mabere echini imugete kuchigoro so ekere kunyu etakire kuimukia ekere naturally ekere moli kogonka omutugo koreteki eminute ngekere kogonka igo amabera ali akogenda enda yo moelio enda yakane koruku ya bomesam nere kuiburuere nene na into bono etutagete ko develop rumen ekere moli yegendere gukina so nakitwakire ko introduce solid foods mapema to introduce water because water is a medium of transport abali bane bakena no enmetinye tato batali ko koraki batali ko moli mache moli mecho batenga chimoli cyano maitenje nchiri ngombe iteli byoki moli kumbe emoli koli ebonyansi yali chinkara lakini teli kunyuma amache yaenda gutwara dehydration yaba dehydrated moli yakoraki yako usomunya kitali ogocha bate banga moli nekebere bwate kusineke susuka igo nindo chegaiga egati yabarimi ao ndo chegaiga omulimi naro kurunga zaka agakari kurikanga esukure yaigo ya matebetinya emoli ekorege kogwa mache kerenge ni gukinira ise naki inganirie ya ekero umate chimoli ekero because boni gana ande no isa kurigeli no ento bwati land umate fragmentation ya land yagerire abalimi abange bari kuma umate chimoli chiri cyari ko iburu cyari ko gana nekingi na cyari ko gonka nandi nkonyora cyari ngo bunyansi cyana kolisi so ngo twara cyari nge continuous growth nandi cyari kolisi obunyansi bore succulent boni abalimi bari bakora geli chimoli cyabo no bunyansi bako kirageli bore dry so egento kitakire ekero kurageli emoli muno ekero emoli yeboiru erume nigere nsinini so tutagete ko develop erumeni yiga so buna obunyansi oboko so endeli entangani eboko provoke endelia yachaka gukini ebintu tokoroka chi papilla echiri emirongeri tokoroka chivela so muna chi papilla echiri chigokina absorption yego chaka koba so endeye nene yachaka gukina neli ya mabere buna toko chikona ko reduce ya mabere ego chiko reduce kiaga nere kuiburuere ne kiaga mabere are ready for absorption muneko kunywa mabere ako genda mpakenda yo moli are ready for absorption na kitoko takera nande bakora ubusafi bwa mabere egere moli yanyo mabere amasafi tebese wa absorb amabere ara machafu company ya fugo ose company yega ya unga na kimweso kiri na kiwose mugenda togosemia bali meri kwene kyabuna ngo menteri bale ngombe yabo asense mu yobusabi ngo kama bale bya egere ngombe tichi gutwara oburire mbuli bw'icyombe bwa ekerebwa tamabere bukuru mastitis na kimwa actually mastitis nere challenge na mulimi onde bwensi obwate chombe na mulimi onde bwensi ontegerete challenge ya mastitis na beko gere ngombe yao oluze ngombe yao na boro bere ruri ogo kuoromo muna rogo kuoromo ego kwa luziri percentage gete ya production oko lose 25% yoro bere ruri so mastitis nero to kwangazia abalimi abange bakoro bocheno no bocheno butalinga no go sibi wetness yeri to gutaka asali aba dry embeo ya mnyoka gali asali ngombe yarara asali dry but unganto bwate milking salve korokunga champion milking salve na ande nere leading in the market kiagere 5% ebwate lanolin na diclorofen so champion yiga abalimi abange kerba gutumia chi milking salve chiri abange bago chitumia gukama
egere baoro bichimbere chiri bakame batekero tegetobe regular egento kere kia muhimu after gwakuri gukama na liere muhimu gukora ki gutumia magutari turuchi gwakuri gukama ogwaka magutari asichimbere chirinya gwakuri gukama ekero guchaka gukama akibone sinja bali baito bana rigo nabo gutumia gukama buno gukama lakini egento kere kia muhimu kabisa after gwakuri gukama na lyo apply milking salve eli yago konye ng'ombe ige kugenda ase nirara ase kurara kegera pathogens inchiroro kirare nto burweri bwa mastitis egere kwanyore ng'ombe yawe nere protected na muri myonde bwensi amanyenga ng'ombe ndio zigie kurwa mabere e challenge ya mastitis inkobero kegera konyore ng'ombe kuna chamabera makama ke utari kumanyangi kiagera mbiye kuragera bono baadaye nchiroro ya bwena ya rwara yebweni yoke egento kuruka self defense lakini bono baadaye koba immunity yaye kogendanse bono ge kworoki yabimba kwanyora wachi kuoka mambi kwanyora bimbete usene nseme ye mukosoro bero romo gochi kuno kuiguboro gose kwanyora eng'ombe ye kurusya mbera aruranite gose chinde ryo mulimi atari kini mono wacha kwanyora okungusega ya rusia yacha kurusya mabera amacha ibono twanyoroka chronic mastitis na ndo kwanyora ngabono sometimes na bura arwalite bwena inere challenge lakini mono unga we encourage obo safi na ande aeration ase nyomba ye chombe embeo ya myoka buya egere nto gutwara wetness mutabule bagusibi asali ari weti yoka na asali weti no chi bacteria chikomenya yebono idio gondro romo tara beke kurwa se company ye no ya unga iragere maybe totebe jams chiri usebi nyinyi biri bikwe for now ntwekero korete that prevention ye ada yao because ito koroka ada hygiene but we have disinfectants asebone flow once in a while ekero kore large stock ni vizuri wa disinfect care to kumanya ng'ombe kie bwate mastitis kobwe asichombo bwate usonyi chiri sana gose ikomi na boko nyora at one given time onye yemo ya rwale mastitis liyo mokoli meremago sibi gosoko sibi na boko spira kwa spread chi bacteria yani chi pathogen chiri within the so neta kiro kogoria na boko gora ekwerenda kwende se agrovet ba ko disinfectant once in a while was very wa kole kwerende wa itachi bacteria chiri batekero onyo mulimi obwato gokora gento tokoroka semizero obwate unit na ndichombe chikora agende geti bono no bwate benefit sengenje chombe chiri ali sikora no bakonyora ari dry okwira na maiga kwanyora sikwarwe mambiri wasibeti asaya akamukire na ndi chombe cyarara sara akamuko yebona asa matuka mange natalire abali misikugaria nkonyora turi bagoteba nga e company ngi ya ndu tukurendagera kurununga company ya unga kero muri myotebe company ya unga nande kero kurigere mono abali mibe chingoko na bagoteba bone company ya unga kuri ngonyora ri bagotwara imichande ndeme yawo konyora marwe nara gocha nyukaso kati ya marwe amani mutarra muri ababali miyaba kusingu baloketi muri mwabaikira mama nyendagere bagori kukase muri mbuyego kori use actually ngokora torebo nande ngutaka turabari mbono abari mimate bagoshaye sometimes bagukangekero kugendo ngucyure ko badai rege gose chibesa wachiroro ekero nchengo kora farm visits large farms ngogendande na bali babwate bari small scale farmers tokutaka baba bunege kundi so ekero tokogenda twafundishana alafu nando maitasi chingo kotori kogenda go demonstrate as a farm because nabo mokogenda omolenta maruira as a farm so iko togosomani as to ikaranza twasomani bona ikintu tokoba encourage mono ikintu korukanga biosecurity nekero molimia a enshuetenga e compound ya sebigete chingoko na ale secure oli bweko godumia chingoko nero gosoro tu kero kora vaccination is very important omanye cold chain o maintain kurwa gore vaccine kurwe duka nando twara an expert ogocha ogwa applyera asichingo kechiao mwamanyanga mwakore the right vaccination na abande mbali batamanyiti vaccine ekero bako ende duka gose ne agrovet bagenda gose bana bono bali kusiba bagenda jose mogali gose bagenda enoke mugali gose bali keroka bagenda jose na baigwe vaccine AI sinere bakobekerwe se eco maintain temperatures mpaka ikenka egera mago chikurusie vaccine yeli amanya kunyeburukani gose na mache amanya ku apply chingoko bona bangi bono bali bako mistaken kwanyora batumire ICL bakaganga nere vaccine batigeli ogoriri kwarorire so by the time agocha kolan kumbe ta korete vaccination onde go gendo goreri ogo mapema ocha guikanga kanyorire na temperatures chichi ya fluctuatory onyoranga bono whatever go chiku apply is not a vaccine bono orenta oburere boliachi ne chingo koma ito tandle alafu abande mbaro go chikobakaninga na ki chingo konya chiarwalire tiga go chi vaccine ero koranga chiabwa turu musando nando endo gore vaccine yo musando eli bono go kolento burere boli nandi chingo go chiri calm down na musando gose gumboro so gento keri kiengenjo chingo ko turi go chi vaccine
chirwarete ogotiga ekero chire buyana ryo gokora ki aya oborere bwe katokorwari ogo vaccinate ekero chirwarete no butokoroka fallpox borabwo ekero chia twarira matobari nabo oko chirwari at the same time nabo gochie vaccine te bwati mochando ndo bwense so igongo tarira tora balimi nandi twaba train so igento zo ko emphasize ekero tegete gwa avoid ibintu byonse nekero gukora biosecurity ogitete buye fence buye ukabeka onye ne chain link bono muntu ogoso ukalikano ne gitali nga stop gose no admission alafu omuntu oli ogosoa ocha obeke protective gyokora udumya chingo kora kintali ngako yenda gusotara kwando cho sororo ya wikoto are discipline kegara chingo kechine chiao na ande ne chibeso bege toro yego no ndoche abalimi bali bakubulia nga no company ya ino ya unga farm care yes ngo ena na mulengo ngo chaki muri no ni bichuchu ga mwara ona na balimi eli ndimwa bamoko bona lindagira mwaba ile to the process actually abalimi abange bali online tokotwara mafundisho between unga farm care na Kenchik Kenchik ne sister company ya unga so yuga se bichuchu ntubono Kenchik toko produce ndagira yagenda se parent stock ya Kenchik so ibichuchu biri na bye bibako gora bya Kenchik Kenbro ntubwate Kenbro na broilers alafu na layers so ntubono turase ndagira ya NSM ya nutrition alafu na technical advice then balibone befaranga hatcheries Kenchik nere kokoraki ego supply but is a sister company ya unga farm care ewono igo bono omwanchi umurigere gande tugendera kutubwatia imeyo muruburi buburi minobonda nigo tugende tugusangana agri kurwa ase company ya unga farm care omwanchi umurigere bunanyale kubaga kwerera ne company wose nigere organization ego deal wose ko na chindagira ye chingoko ego koneria endagira chingoko endagira ye chombe elinde likwa ne kyanga etugo ya ngo kwere wose ngo kwere lige saliriya eliko egenderia ebuno murimi botambe asa balimi abange ngagerete mu mera ne ndagira yiga eliko koranga babwato mu buko bo munanya ko bagakoeresera buno korokana igori yellow side ya mu postali ya tubwata actually buna bono layer range ere yellow alafu the dairy range ere green alafu broiler range nero ere tubwate broiler range ere chicha pellets na beko como chikubeka na ya layer range but tubwate broiler starter pellets na finisher pellets alafu bono mash twanyoranga balimi abange bono mbatakete mash abange ba shift to pellets bateker to realizing a layer range abalimi abange ba layers nkuru bare ndagere ya broilers ngachiko chikini bwangu tukakama hapo ndagere korukunga chicken da crumbs so chicken da crumbs bono ntubwate bali bakora chimbo chia magena ebatakere ko chakera ndagere korunga chicken da crumbs engabone bako te abandi bakugende duka bate bangangeli ngobuyo no chinkara era kinto ko joka crumbs kitokoro ka starter crumbs alafu ili bawe chikokorera ekoro kwa pellets so chindagere chionse kotatika nande gento konyora nebire chindagere chekera bako chikora kureduka unguta kuru maintain quality kureduka pakaso gukwacha kegere ndagere omatekero nyika chita sare damp asa kendwe kongusa moisture so ekero ekongusa moisture ekero kugenda kunyitumia ugocha konyora emateti ebwate molds so ogono kwa already wasali ndagira yao wose sometimes omuntu otomo monte eduka ereta yonka omuntu lyo rananyolru erotu ili ndagira lyoka ugochiko tebuganya kembulira asira omnyoka lyo so mnakunyira na bakunyira bya lakini bone ko bamatukabira to yacha gutyoka yatwara molds so they have to maintain the quality nande kintu kenda bali batakire kumanya besides ndagire yinonyere over quality high quality ya unga ekintu kire batakire kumanya nga amache is also food water asante turagenda somoti mukakego gushkwirana ogenda guchakira bwa samache no mucho guchakira ino somwanche murireria una nabatebya aboli tangani ni gotogenda tosanga umuruburi buburi minobonda abange mwabere mokonrande mubondo mwanranda setugo itkola ngo twakora amangane toboti yake indi tubasemya ngakorwa unga farm care nigo bakubaletera endagere erendia kigima ekaro bagenda togotwerera iguri endagere yo nabo igono bya bwendagere yo bochiase etugo yago aye umulimi igo bano tubate asemetano yote ya Facebook Ndizi TV News Digital asesama YouTube Ndizi TV News nabona gutumira SMS wetrase na meyo erase screen ya ogabo tobase kweba gotubwati asemetano yote ya website na www.ndizitv.net igo bano libolia olero ni golia ntane megaseta seni yeto kya Ndizi TV asensemo ya kabere to chigocha intete kora amabolia kurwa asemole ino abaligerelia baito tatana sumo mukakego ngwira na tole
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Minto aseli edari ya Yesu nkoba kwanya oyo n'omulisia John Mareri kurwase kanisa ya Nyamataro Main SDA Church era se district ya Nyamataro South Kenya Conference okubaregania ase esadaka marum tora atware kitariki 29 cy'umutienyo iga watano narimo yokogore basi era asire meroberi y'omonene ase ngencho borandia bwe ekwa Nyamataro Main ne kanisa ngima ne district ya Nyamataro ngima ase njobo korali wemere moyo monene. Asa Marieta Nobeti Deviokali tipi kwa director kuri Nyamataro Main tuwaliganira chiko ya Chinyinge tuwaliganira pastor Chochi Murara na pastor Melanie Mbaka n'abageni abange na uyo Minto Anthony Gebagendi na rurabo mugeni obonire. Asa Marieta nkuru kupeni nondali kuri Nyamataro Main member yekwaya Inche ngawangwera chinga kejiga kwalika district ngima ya Nyamataro taraja 2 abalisi bonse pi tuwabakalibye neki kwa chance pi moji cheli tukeli asobonge eito nyala gusanga amangana yo monene na endi nayo bekakaga egento mubuko ogocha gusesenie kwa yiga epati nigera abe y'abantu bonse ase district eito na mono onye South Kenya Conference diamond. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omwanchi umburigereria buna butambe nigongo koretera umuruburi bw'uburimi n'obonda nchebuna milore mumanyi ngo batolito gutara abaremi twasanga nabo kwana mange nakero tukubanyora isiko galia nigo bagutumanya amange nande batebya igatieme chandiri bagwetira ase ekonyora endagira yabo nitukulera na koretira richibu nibichibu nigo twamuretire uyu Minto Agri kurwase company ya Unga Farm Care oyo gende twatwera naki endagira yabo gekonya etugo yao endelio onyore gose onyore rigesa gusonyore amatunda maya kurwa ase etugo yawe kigera amatuka yaiga nigo tokora oburemi esengeje ikibesa taringa oburemi esengeje yokuragiro tigeriga abuna kyakugera butami ko batayanga oburemi n'obonda nande oburemi n'ikibesa igo bono tubatiye ase mitandao yote ya Facebook Ndizi TV News Digital asense ya YouTube Ndizi TV News nabo gutumira SMS gutira sina mbeyo erase screen yawo gabu nande nkumanya nigo rero tugutira mase ya mukuruga ase gitaseni yeto kya Ndizi TV nande nigo tugutebya nga nabo kubulibuliri yabo nabo guturikire SMS ase mitandao yane abwase Facebook yetu ya Ndizi turikire ende tubulie umuri wose umumanya yetu liboli elinde atoiraneri elinde siko gigari karamo konyora
mukumbulia maswali tewe kalero na batheteire umanyi agree mtu atigeregaria aswali gukwana amana amachi tebinga amachi muhimu kia bwati actually asa barimi abange butubonde bwensi amache na raya muhimu ebe ne chombo tugete ose ne chingoko ose ne chingurwe gento togoteba na amache egente gitangane muri mate kire kumanya etogoteba nga quality water so no ina kira kwalentire bichuchu no takirota omanyenga egente gitangane utakire koru amache otaje bichuchu bitara cha kulie ndagira so alafu ne ase ngombe na aro tekero manyenga nkore ngombe yao clean water chombe chingo kwana chire oisugobeka onye turigo sibia etraf yao ya mache kera macha ali abero agutioka ngombe teri kunyuma mache ke wangu kirieta kire okoraki kere go smell ye wa macha agutioka aya ne chingo ko the same notakiruru amacha masafi na ndo nyigo kurua mache mostly we don't encourage much are chlorinated are treated tutaka maybe boil water go say rain water lakini go sa ya roche soft water so egento tugutaka abalimi abange tiga angazia mangana ya mache ndoko nyora go say umulimi ago chago tangi ndagire na yata chingo ko telingi atari kuligiri mangana mache tagma oserinde kwanyora umulimi omukolemermo osoli okolenda chingo ko tachieti mache chingo cyalire ndagire yes chegotire bono cyamanya go tware challenge chaka guku because of chaba dehydrated so at the end of the day chingo kechi chigokwa na ande kumayete nga chingo kechi kero chitabwati amaje so amaje natakira toke onyembali bagokora gose a large scale babwata chi bagokora keje chingo ko cyabo chi water lines chiri notakiro nako kuna chinipo chiri gose nchibwata amaje kokora chingo chitikali tienda gire nyinga asegete go manyanga amaje takolete kimaje tayo nabura lusi chingo cyao so na ande ngento kende abalimi abange bainshwenga amache natakire ebintu biri bakoera amache chingo ko gose chombe basibi kegera bona chingo ko tasibeti ebintu biri ko kabiyaterera byaba slimy na gali no maite bacteria chigo ba habad na balimi abango maite ngo gorabale vitamin babeka sa machali chingo ko bono begento bakweba umulimi gose bwebanga bacteria nera sa macha machafu na ande kwabekire vitamin yororo so temperature chiko rise bacteria linere go breed so engoko yes yanyore vitamin biri lakini bacteria nero ya soire nyinga se ya multiply so ekole kwende yanyuchi bacteria chiri so watu wara challenges ne chingo chao so bosafi mbutakire ndenge kenda once in a while kero chingo chikunywa mache plain abo gosibine disinfectant lakini kero beketelio ndelio story gosibina disinfectant gosibine sabuni yoka ndibinto biri byakamuka alafu chingo alafu na se chingo chikoragerera gwiko mulimi yanshwe ngasa alitali damp kentongere kwa kwantayo mochaka nga mwaretre ebintu binde buna lactostat kwa kwani bintu buna optile yanati ebinde bingi ase abalimi bali bwate chombe to bwate kwanza kwandire ndagira tokoroka dairy cubes abalimi bakugora dairy meal so kero kuma tegora dairy cubes obanga na kinje dairy meal narete lakini dairy cubes oma etene ndagira bono nero ya very compressed bakonye moisten yake banyitie machine yacha buna chinkara bono ngombe teri ko lose gento kende yonsi oma tendagira ni bwate premixes biribire so fine na biribisire bibire so ebintu biri byonsi very important ase ngombe premixes njiri important plus ebituma biri carbohydrates na kiregento so ekera kwa cubes ngonyora ringe tofauti ngoberoro so na obalimbata kireba also na ande onye tona ritikuru cubes onye kubaza chombo nisa toinya karano ne ya morara production ya koraki kera chombe they speak ekero maintain the other factors muna nateba chinsi akachire quality ngia obunyansi obya na macha masafi alafu endagira tokoroka lactostat nindagire takire kwa ewe ngombe kire tigaliti mutinyo yo mechiko nyole moli na 1 month after kegere go collect negative balance ndi yonsi ase ngombe egere ngombe ibone kire ko nyole moli yako amabere ya maintain omuberoye kero mati chombe chinge chiko nyole chimoli kwa nyole chire chindeu cyatiga koragira yibune ko okonya lactostat ige ko maintain health yae na ndi ya correct any negative balance engombe bono bune ko nyora ige gukoro mutinyo yomo kwanyora ya robo keki mabuna yanyora after 1 month the second month ya chakira nande koro kiembego egere the third month kwanye serve egere yako emoli every year yengo merabe ko nyora emoli kero mwako monta monitor na beta kire abalimi abango matese itaba kuri na chombe chabe mbego ngaya tiganda ali amabere ekerore consistent kerore consistent na bo mate ko gani ko kunyitige gukira eko genda bonere turi kunyitige efogetere gende ko kwa mabere so ni vizuri after 3 months ayenye mbego increase omonyo kidogo alafu ne chenga nyementa kidogo egere maintain mbegeli na ndege ndeko kwa mabere mpaka ekero cha kunyi dry wono ekentongere nkungwa ba abalimi abangi baguteba nga tobase ko ngombe chumbi ekere wa trimbego andake
ase chumbi ya chumbi as long as omulimi akuru super minerals super leaks mnabona afya bora maziwa they are super leaks so you don't toli gotiga kwa ng'ombe yao egento kire tofauti enye ng'ombe kurwa mabere ko nyeo monyo kuru kwa afya bora maziwa onyera mabere ya make medium 10 liters onyera above 10 liters oko nya afya bora maziwa tele lakini ekere ya ikire lieti galite metienye bere chikonyora oko nyeo monyo tokoroka afya bora maziwa tele egere yani afya bora dry afya bora dry bona egere ng'ombe ye dry kegera calcium ero erense ntutagete mabere egere tonye prepare chikokoraki so omonyo toko discourage abalimi abange no bakoroka magadi omonyo bakorwa so oritorio mabere nando go block ng'ombe nyengaina nga nimbwato omonyo isaine so bono kekore ko nyo yore super terikolia so there is no day you go to resisting atoriko ng'ombe as long as you are giving the right minerals na ikara kuna kwa tutabiri gona gucharia kero muntu ukurusekero gutugwatia emetandao ino ya gari ya unga farm care nindo chinga mwachire ne app irabye okonya balimi kora twerera ntara kwandire app yega tigan kwandire ndagere yo mwale tokoruka optileya tubwate ndagere koruka optileya saba ni balibe chingoko kero chingoko chao cha leiri chekire 1 year around totebe 50 to 52 weeks you are around 1 year so ogo shift to endagira tokoruka optileya ekegera optileya nebwate yabere enhanced for proteins egere ngoke yesengenche yakotire yatwarira mugare week nande ya protein ya chirense so konye enhance nyeyo egere egendere ko maintain mpaka kaekero go cha 40 chingoko chinde oko replace chirio tarachi call out egere chi maintain production so nakiki nare go kwanera so app etwa kwatebe koruku ntobwate app koruku Fugo Smart app in fact Fugo Smart app ne app twa device ri egokonya bari mbaito egere bakore good management as a farm at the same time ekinege ntuke gokonya umurimi gego mosomi in case onyetinda ikaboye ekera install ri kega no kugenda se simi yao ogenda se Play Store Google Play Store o install olike Fugo Smart app ekwe abali babwate Android phone so ekere yako ire app eli olike namba ya ororo and with ego sabe pin then aibono you have the app bone ego somia mafundisho pia unga kire kintu kitobwate kuira ni maegake seminary bono ibwate seminary yes tukwa practical iko kugenda se okugenda se kwirende Play Store kire wachira se Play Store download app yo koruku Fugo olike Fugo Smart app Fugo Smart app una marieta tatu mwacho muri nere yiko bataga butora nga guseneke nero nandi naye tete ubate obeke Fugo Smart app toro go se Fugo Smart app yeche nto kunya ukwa na bosaku muteya kero kwa bekire Fugo Smart app nere ya chire so nere yo gentanga yeah this one nego bwate green mbanyeli gitega bwate Fugo ne bwate Fugo Smart app ebwate color green munere go then no manye ko batansabu alafu ekero kwa batirabu ekero okubata network yao ensuring you have data bundles on so ego kobolia bekango this one I think install ego kobolie ego sabe pin kero go sabire pin namba yao yesimu kwanza alafu pin then you install ego tebi open you open from there you have the app from there no wate app bono kiregento alafu another thing app yegente go konya esengento unga ere Kenya wide so bono for example muna nchende in South Rift gaiga bono ego kwa contacts y'abantu bonse piba unga so onye no muntu ori Mombasa ngoko ere onye ne muntu ori Mount Kenya ngoko ere kero muntu bono andonsi nonye bono nonye twara na bogo tebi muntu no yore go se for example muntu ori Isiolo onye no muntu tuketo sine chimbuli kwate challenge matene muntu bunga ngoligi na bogo genda se app ye ogenda se farm care contacts eko alafu oligerie region yole onyore muntu gokonya igoncha bono blankulika nga kisi na bekonde traditali yao agri ya bone kero kugenda ase bono South Rift okonyora ninchende South Rift etura abantu babere tubwato muntu technical no yo trade no yo biashara lakini abato gokonya na nere so gokonyora nanjye nonkorteki nande app yo gentere igebwate chingoko bali bakora poultry na bali bakora dairy na bali bakora ase chingoko yako broilers layers kiregento aya goko genda ase bali bakora chingurwe ngoko ere ogenda ase bali bakora rabbits ngoko ere na bali bechinso ya ego so mikiregento na so tari ku understanding again you can reach out to us so ego enhance so tukonyoroka nga mtaala mkononi mtaala mkononi ase ego gekonga bono for example yangire agri igo ngumulikira umuchando ne mbwato cha ro sonte you can be free na boko ndikira
nabo kungakira gose for example onye turi konyora bintu bitu nabo kungakira ngo tebi genda ase duka gete onye kore gose for example onye kore Nyamira ngo tebi gose genda Musoba onye kore gose Nkeroka ngo tebi genda Josemo gose Josnak onye kore gose Kilgoris ngo tebi genda Farmlink. So at least I'll be able to guide you asoko nyore gente kyonye onye ne na sengo ika nabo still ngo de yaya nindo on the route nabo ngo kubugori gento kelinko lenter bono ibo bono nabo korete nabo kuikia kendi yose mulimi atete nabaguikia kendi yose mulimi atete nabo ngo gokonya because ndobwate umete ungebwate channel of distribution ndobwate chi distributor cheito nabo no Kisi town ndobwate Jose mo distributors ndobwate no Kem Agrovet ndobwate Keroka so abuna which distributor cheito chigo distribute our products from the bakuruse company straight valent and then we distribute to the farms or say to the small stock farm small scale traders bono nabo iko andake tugani kumanyake abuna gukwata ire ko distribute muri guchi kerase ti branch chino nchire mu igorite motebe onye gose Masimba mu igorite branch no gose Keroka gose actually unga bono mna nche bune technical person tindigo deal na products direct but then ko ensure ngo mulimi okorek through the because the distributors there's an agreement wabwate with that volume so they have a channel of distribution bago corazon to from Nakuru e plant irange na ndento bwate go down ere Kisumu so either from Kisumu oseko Nakuru products ichinchiro liyo kabuna kusongo gaiga kero kugenda chi stores chi distributors they are there so mine is to ensure nga omulimi onyolere kega na ande chi stock is chianyole those products na ande bali bwata large farms ngo ba encourage aba chi distributor chaba distributor ibinde baba gora in bulk baba irera so normally bono bali bara along the route kirega ali go tura ego play along that route ayo go teba bako bekere order bago supply in fact they go bako genda mpaka mashinani so after bali tatko genda nande with the good road network boniga kira abantu abango chi distributor ngo chigali chabongo so achire to those areas bono oba umwabare mimbole ndo chibagaste kubuli gaiga bakubuli nga ekera okumaretire ndagire ya unga no ngocho no nyara kumwera sira kumonte binga ngibi ngendagire yinero seiri ekero nko batore of course abange mbare batari korigereria eseguni itomba bwate kwerende that nini lakini ngota katore we can give you kera no mbari bagokora own formulation to bwate ngento koroka premixes para bakoro gorindagira yabo ntuto abaye premix e premix ne kwerendeli e komba eneti all the micro so para bagora macro carbohydrates proteins na even the major to aba because like now 50 kilos is for equivalent to 1 ton akoro sindagira equivalent to 1 ton so ngo ba advice story na ande kera bari keen na bako with the analysis o manyanga ndagere yenke kortaki ebwate na ande to manyanga species kya kora kisona kinate berenga chindagere they are of different ranges kera na rogo kora dore ndabali mya bangu na bali bakora chikenyeji na layers barako nyora bako chia broilers ngana lichira koreki but if I lose because what high energy so ngo ko bune kenyeji tiri ko nyara ko withstand that energy ende ko genda to waste so afadhali maintain on the layer range ko se the kenyeji range but still they do and they depending on kero mole minki atakete ku achieve but when we go to farm we advise them that's why we go bali bara have small scale farmers bali in groups I come to them na ba train bali large farms bantebi na book na batebi tukogete ninche mbatali bono asubwangu kera ndo che producer yani wona chinsa changera ile mubwate expo se amor kera yo gucha se abalimi to era seranga expo actually ntobwate we are in collaboration and I was among the organizers in collaboration na Kisi University on 27th tokabwate expo on 27th June 2024 yebone on Thursday a day after tomorrow so of which a team ya climate smart farming and agripreneurship initiatives for sustainable economic growth so abalimi abange we are welcoming them more kegera on to tuare our actually bono bali batakete go interact na into it will be a good opportunity sengen jonto kabwate ke bande ge itororo and we will be displaying our products ororo and we will be interacting with them one on one to baerese nga umuhimu yabo ni kire nande advantage abalimi bagusi batakere komanya mwete ntutore mid altitude our climate gate ogege it favors all farmers including mtukabata abalimi bandi other exhibitors bamugondo bonsi bimbakara oroch kamba nchinde bakachiriwo so what we are going to do we are going to train these farmers they will be coming by Karansa to our train so we'll have all the time kurumamba kamarogo engana yawo yo mwali gocha sumuri wete sendi Ndizi TV ke kulengani wani gotore na kurwase kampani
ya Unga Farm Care totebia. So ekintu gyoka ndabatebia abalimi bandikireti asemore ekintu kiri kinginja so bulimi obo ebutagete umanye nga ninki utagete utarachaka no gutuga gose for example chiombe goshingo ko gosekendi gyonse utakiro cyo tuyikaranze gusonyora abataalamu oegere umanye nga nki utagete kera mbaru mai tokonyora bakuriye faida before faida iminute yakore nga ngole chiombe gosenten tinga mabera 20 liters kuruga abungu kama ngoire chiro ngoni like this lakini tari kuri gelinga ngaki sabali yako genda chombe nkuru arachire mastitis nero no bata bakole mirimo gwakana so I will want abalimi baito bache to ikaranse na ande babe ready babe flexible to batebi because the technology is changing na ande bon also the environment is becoming different na ande we are now congested and also we are outsourcing chombe kwa nyorondo gura gose ngombe kuru asekete asa ate agorete otebunge chombe chichare kuri ndagireye ogo chikocha kusiga kwanyora ngako genda as far as kuchikore ndagire ku Nairobi kwanyora is so expensive liba ka go adapt with what he has na ande ndagire to koraki so egento kiri kingenjo abalimi tikabe very flexible tobe partners our technical people abalimi and the farm hand bali bako bakolera so if we partner together we are going to be somewhere alafu mwa kumanyanga the market is dynamic tumanyanga products each moko produce nga ye market moko ira because farmers baita bange they produce mugonda mabera mange magena mange lakini mbali koira chiro barabwa abanyene kwa rire so mbali kumanya even the market nga kiekolteki so they are the people who know how the market is so they are supposed to produce they come together they open an outlet they sell the end product kose bakore value addition yes igo value addition erone kuiguri na yakwa ni ringa ndento chitokorete ndo semyo balimi igori ya value addition igo bono agree inga getenga na yo mweli ntibono nashukuru abalimi nande gento kene ngo batebya tiga abalimi ba obulimi obuiga tokore gento tokoroka record keeping balimi baito bange mbali gukora record keeping usikwanyora chombe cyabo ba cyabere sabri banyorere chimoli umuntu gose mwako yomo ni chombe kiri nande so nando ni gosote be yabire mbe nando endo golenga so toko ba consistent mbiye muno sana asante ngakende nande ntokorete kera nchi abande bagote banga ndungwa bwene to basenia mange ntokorete bono egali no emugondo tukwana mange ndi bamanye amange ngono aso mwancho muriyo za seni yeto kya Ndizi TV nigo twabere to gutwara umurubuli bubuli minobonda ulipo tambe to kubatara gwetera asetu yino gose imigondu yino rero nigo twayereta maiga seta seni yeto kya Ndizi TV twasangire twakwana mange nande kugure nga e company ya Unga Farm Care nigere angena sole nande nigo ebwate amaya gocha sole nande nigende twakwende kyabuna ngo enyorerore amaya gwetera ase obolimi nakeka yara butamingo batebya nga obolimi nobonda bolimi mbuli buchabo obolimi mbwate chibesa wekenga kiende litukone chinsa bune cyarero katokwana mange nande gakenda batokumureta na raito bwata setkulya rero asante biamono